inzima indoda enomona. A man who has jealous is very difficult. Yenza ngathi ayibona into eyenzeka kunyana omkhulwa wayo. Act like they cannot see what's happening to their Indoda brother's enomona son. inzima. A man with Ngona jealous is umfazi difficult. enomona uyabona Rather a isinomona. woman who has jealous and they show themselves. kan wys dat hy jaloers is, maar nie 'n man nie. Inzima indoda enomona. A man who has jealous is 'n difficult. Man wat jaloers is baie swaar. Indoda enomona. A man who has jealous. Lakhe ndabona amadoda edutywa. I once seen men in the Eastern Cape village. Abantu asedutywa la. Hy kom van Ndabona amadoda edutywa. I saw men in the village Dutwa Yaba nonye umfo with another man Man beside of me. God kuba ulapha kucendana ngicela undikhaphe ngisayolobola. I'm just going to pay my price. Ndabona ododa omncinci bebanjwe ngomona. And I saw the uncles having jealous. Hulle was so jaloers. Avele ngaphakama nje. I just Bomba tyhini ucabanga ngokuxa ilanga lihamba. then the Abantwana bayavana bayathanda They senomntwana just mosi lo mfana kulo. they already have a Ifamily child. yalapha yaba lo mfana kudala esizwe. They know this Umama man kanangxaki. the mother has Utata no kanangxaki. problem. The Otata father has omncinci no baba problem. endleleni. But the uncles are standing on the way. Maar die uncles The moment ibuza uba ingaba mhlawumbi le ngxoxo yenziwa into yobana Is ninomona. this done because that you have jealous? wat die jaloers Bajonga is. phantsi bonke. They all look down. Hulle het afgekyk. Bajonga phantsi bona hayi bengicela ubuza uba ingaba into ebangela uba kube What kanti causes le ndoda iyalibaziseka le nto iflight yayo izayishiya. your meat is Unomntwana mosulo uqala ukuza apha kule family ngemoto yakhe. So Nobody yintoni comes ingxaki? the car here. What is the Utata wakhe problem? akanangxaki. The father has no Into problem. yobangiba athi makube nini abahoya le nto Be the one who take care of akafuni it. uba lapha ngokwakhe. He does not want to be here on his Hy own. wil hier wees op sy Ngaba eie. mhlawumbi i-jealous. Is it jealous maybe? Is dit jaloersie miskien? Bajonga phantsi amadoda. Men look down. Amanendiba. They look down. Dat sy my gesteel. Yave ndaqhubeka ndathi sometimes kubalulekile I oba just want Jesus to umntwana that the omkhula child wakho xa of your elotyolwa uyivuyele le nto We have so to that go ikwazi kwenzeka nako wakho umntwana. so they can happen to your daughters as Dat by jou well. kind ook kan gebeur. Emveni banditshilo ukuthi hayi besicela After they ke said niphume this- kancane. They said, please leave a bit. Saphuma We left phinda sobizwa. and were called again. Asibuyayo When we came back, Toe ons kom, laa ndoda ke ndiphethe ibhegi he came into the hy bag. het 'n sak gehad. leke nje ncane. Just Bahlala so- phansi. we sat down. Toe Bathi sit ons. besicinga ubana We thought lo mtshato ngeba siyawukhulula. we could be releasing this marriage. Ezi nkomo ezi But if these cows, Maar as die koeie, aziphelelanga. they are not enough, Dis nie voltooi nie. So awuzokwazi nomtshato uqhubekeke. this wedding will not take place. Indoda ndiyamana yabuza uba nifuna zibe ngaphi. And he asked how many do you want? Besifuna zibe 21. They wanted 21 Bathi cows. okay imali ni-1. And he asked how much do you want? Babiza ixabiso. And they called the price. Bavele wavula ibhegi. Bathi okay He just masibizane opened the sibaleni. Let us count. Kom ons stel dan. Bathi okay ndifuna 21. You want 21? Le family ndiyayithanda yam I love the family. zawushiya sibe yi-30. I will leave that. Ndikucela uba ootata omncinci baba nomthamo. The ankles have the pee. Oom, Xa bevula ibhegi boyika nemali. They were even Sithi okay afraid ibhegi of the yokuqala money. ukubala athi lo mncibala nawe uthi lo mncibala. And say, Bale yakho inkomo nawe Count your boyika cows. le mali. They're even afraid of the money was now. bang vir die geld ook. Sizawukuthi inzima indoda enomona. A man that's jealous is very Maar difficult. wat swaar jaloers Sathi is. siphuma phana babe sofuna nokuguqa phantsi xa bethetha. They even want to kneel down when they speak now. No, sanufumela umona. Don't allow jealous. Awunomosha into You can't yomkhulwa wakho destroy ngenxa something umonela. of your brother because you are jealous. Okhona oshayela umoya kaThixo sana. Lolo seyithi ithi susa umona. Remove jealous. Xa sithi Provider susa umona. Remove jealous. Vir